Aloha mai e Kunāne, pehea oe? Maika'i e Tūtū, a o'oe? Oia mauno, mahalo. E ku'u mo'opuna, pehea ko pilikia. Make oe e wala'au me a'u? A'ole, a'ohe pilikia. E, o wau kou Tūtū, ua mālamau ia oe mai kou wā li'ili'i. E olelu mai. Ai hiki no. Mikai. Keia la o olelo ke kumu e pili ana i kea Hawai'i. A hea kou mana'o. A'ole wau ike, o ko'a loa o Hawai'i keia manawa. No hea mai oe e Tūtū? Ike oe, no hau'ula mai au. Ai, a ka, no ke aha noho kākou ma ma'ili. No ka mea, ku ai ke au puni i ko'u aina o hana e hane i ka paka kahakai ma hau'ula. Ne e au me kou kupuna kane i ma'ili. No ka mea, e mi ka aina me ka hale ma'anei. A hau oli oe? Ano hau oli? Lela ke ia wahi a ka olu na hua noho. A ka he aha? Make nui au e malama i ka mala'ai a me ke ka lo'i kalo a pelaku. Mai ka i ke ia wahi no ka lawai'a, a ole no ka mahi ai. Make oe ka ea Hawai'i? I ko'u mana'o, ho'omaka ke ea Hawai'i ma ka hale. E malama mua kākou i ko kākou kuleana. He Hawai'i oe e Kunāne. He hakou kuleana. Malama ko'u ohana, a me ke akua, imi i ka na'au wau, malama i ka olelo, me ka mo'omeheu Hawai'i, Ike oe, nui kou mau kuleana ma ka hale. A ka na'e, e ho'omākaukau oe, e ho'olohe i na i'ini o ka po'e Hawai'i. E helu i na nupepa, a e hele i na halawai no ke ea Hawai'i. E imi pono i ka na'au wau. Mai ka i ke ea i nā mākaukau kākou.